Շնորհակալ ենք քեզ, ով Տէր, այսօրուայ խօսքին համար, կը խնդրենք, որ, ով Տէր, այսօր օրհնես, օծես խօսքդ եւ ան որ մտիկ պիտի ընէ, ով Տէր, իրենց, ով Տէր, բաց իրենց միտքերը, իրենց սրտերը, որ հասկնան եւ ընդունին քու խօսքդ, ով Տէր, եւ իրապէս փոխուինք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ինչպէս որ ըսի անցեալները, որ այս շաբաթ եւ գալ կիրակի կը խօսինք քիչ մը ասանկ, որ պատրաստողական պաշտամունք ըլլայ, որ իրապէս Պենտեկոստէ օրը գայ եւ հոն ալ Տէրոջ հանդիպինք զօրաւոր ձեւով։ Այսօր ինչ որ Տէրը, մենք ալ կիրակի է, բայց մենք միւս կիրակի պիտի ընենք, 15-ին, Պենտեկոստէ օրը։ Պենտեկոստէ տօնը, որ Սուրբ Հոգին իջաւ առաքեալներուն վրայ, պիտի անկ յատուկ պահ անցնենք հոստեղ, որ անոր համար, որ մենք ալ Տէրոջմով լեցուինք, ամէն, եւ կը տօնենք հայր տօնը, բան մը չի կայ անոր մէջը, Տէր օրհնէ ամէն հայրերը մեր մէջը։ Ալէլուիա։ Յովհաննէս երկրորդ գլուխը, պիտի կարդանք այս սիրելի համարները, որ գիտենք ամէնքս, Կանայի հարսանիքը, որ Յիսուսը գնաց Կանա, հոնտեղ հարսանիք կար, հարսանիքը մասնակցեցաւ ինքը եւ աշակերտները եւ իր մայրը հոն էին։ Հիմա կարդանք։ Ուրեմն այսօրուայ խօսքը, անանկ մէկ խօսք պիտի ըլլայ, որ կապ ունի Սուրբ Հոգին, որ ներսդ է։ Ամէն։ Հիմա ուրիշ համարներ պիտի կարդանք, որ չէ գրուած, բայց կրնաս հետեւիլ Սուրբ Գիրքովդ, Յիսուսի անունով։ Եւ էս կ'աղօթէ, որ կ'ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ նոր գինի իմ մէջս, ասանկ նոր բան մը ընես իմ մէջս, նոր գինի։ Եւ նոր իւղ, եւ նոր գինի կ'ուզեմ, ատ էր իմ վերջին աղօթքներս։ Եւ զգացի, որ ասանկ Տէրը կ'ըսէ, գինին պէտք է հոստեղէն մտնայ, մէջդ։ Ուրեմն, հիմա ինքը նորմալ է, գիտենք, հա, կը խմես, բայց անկ յայտնութիւնը, որ եղաւ հոգի մէջ ինծի, որ նախ մէջդ պէտք առնես բան մը, որ գինի ըլլայ, որ Տէրոջը գործն է։ Հիմա գնանք, կարդանք։ Անոր համար ըսի, ով Տէր, պէտք է, կ'ուզեմ որ նոր գինի եւ նոր իւղ, օքէյ։ Գնալ գալանք եմ խօս նոր իւղի մասին, բայց հիմա գինի մասին խօսենք։ Աղէկ գինի։ Վերնագիրը որ աղէկ գինի, Սուրբ Հոգին գործը քու մէջդ։ Ամէն։ Աղէկ գինի։ Յիսուսը ջուրը վերածեց գինի, աղէկ գինի ըսաւ, երբ որ ան որ համ առաւ, ըսաւ, ասի աղէկ գինի է։ Եւ մինչեւ հիմա ձգեցիր, ըսաւ, աս աղէկ գինին։ Կարդանք աս համարները, եւ մէջը կան շատ բացատրութիւններ, բայց չեմ ուզեր բացատրութեան մէջ մտնալ, միայն կ'ուզեմ հոգեւոր իմաստ առնենք, որ եթէ նայենք ինչպէս, ինչ որ կայ, պէտք է խօսինք, խօսինք Տէրոջ շնորհքով։ Երրորդ օրը հարսանիք մը կար Գալիլեայի Կանա քաղաքը, եւ Յիսուսի մայրը հոն էր։ Հարուստ համարներն ասոնք, 11 համարները։ Երրորդ օրը, հիմա երբ որ կարդաս, անկէ առաջ կ'ըսէ հետեւեալ օրը, հետեւեալ օրը, հետեւեալ օրը։ Եւ հոս կ'ըսէ երրորդ օրը, երբ որ Փիլիպպոսին կը տեսնէ, կամ Նաթանայէլին կը տեսնէ։ Այսինքն, եթէ ամէն հաշուես, կ'ըլլայ եօթներորդ օրը։ Ինչպէս որ սկիզբէն, ստեղծագործէն կը կարդանք, որ Աստուած առաջին օրը բան մը ըրաւ, երկրորդ օրը եւ եօթերորդ օրը հանգիստ ըրաւ։ Եթէ նայիս օրերը, կ'ըլլայ եօթը օրեր։ Ուրեմն, կարդանք, շարունակենք, սիրելիներս, Յիսուս ալ կանչուեցաւ այն հարսանիքին ու իր աշակերտներն ալ։ Երբ գինին պակսեցաւ, Յիսուսին մայրը ըսաւ անոր. «Գինի չունին»։ Ալէլուիա։ Կեանքիդ մէջ, մեր կեանքի մէջը, որ երբ որ բան մը կը սկսինք մարմնաւոր, բան մը կը սկսինք մեր նորմալ կեանքի մէջը, տեղ մը կը հասնի առանց Աստուծոյ կը պակսի, գինի չունի, գինի չի մնաց։ Եւ փառք Աստուծոյ, որ աս անձերը, որ հարսանիք ըրին, հրաւիրեցին Յիսուսին, չէ՞։ Յիսուսին հրաւիրեցին։ Պէտք է ամէն հարսանիք Յիսուսին հրաւիրենք։ ապագային պիտի հրաւիրեմ Տէր Յիսուսը հարսանիքի։ Այսինքն, կեանքիդ մէջը, երբ որ Յիսուսը ըլլայ, ինքը կը դարձնէ ամէն ինչը բարի։ Ամէն։ Յիսուսին ըսին. «Գինի չունի»։ Գինին վերջացաւ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ո՛վ կին, դուն ի՞նչ բան ունիս ինծի հետ։ Իմ ժամանակս դեռ հասած չէ»։ Իր մայրը սպասաւորներուն ըսաւ. «Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք»։ Կրնայ ըլլալ որ Յիսուսի մայրը, Մարիամը, ինքը մօտ էր աս ընտանիքին, հետերնին կը պատրաստէր, անոր համար իրեն ինքը գիտցաւ, ինչ գիտցաւ, ինքը կրնայ ըլլալ, ինքը մաս կազմած էր կազմակերպութենէն, իրեն ըսին։ Եւ ինքն ալ Յիսուսին ըսաւ. «Գինի չունին»։ Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք։ Լաւ է որ Տէրոջը խօսքը ընենք, Յիսուսին ըսենք. «Յիսուս, ինչ որ դուն կ'ըսես, անի պէտք է ընենք»։ Գինի չկայ, պակասութիւն կայ, չէ՞։ Հոն վեց քարէ կարասներ դրուած էին, Հրէից մաքրուելու սովորութեան համեմատ, որոնց ամէն մէկը 2 կամ 3 մար բան կ'առնէր։ 2 կամ 3 մար, այսինքն 20 գալոն, այսինքն 75 լիտր, անանկ բան մըն էր, ամէկ մեծ, մեծ քարէ կուժեր էին, որ մէջ ջուր կ'առնէր։ Անոնք ինչի՞ համար էին։ Անոնք, որպէսզի գրուած են, որ Հրեաները, Հրէից մաքրուելու սովորութեան համեմատ։ Բայց մէջ ջուր չի կար։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Լեցուցէք այդ կարասները ջուրով»։ Անոնք լեցուցին զանոնք մինչեւ բերանը։ Ալէլուիա։ Հոս կը տեսնենք Յիսուսը կ'ըսէ, որ աս վեց կարասներուն մէջը լեցուցէք ջուր։ Եւ անոնք պարապ էին։ Պէտք է մէջ ջուր ըլլայ, բայց պարապ էին, չէ՞։ Եւ վեցը կը նշանակէ Տէրոջը, այսինքն Աստուծոյ խօսքի մէջը մարդուն, մարդը վեցերորդ օր ստեղծուեցաւ, այսինքն կը նշանակէ մարդուն պակասութիւնը, մարդուն, մարդը պակաս, յանի ինչ որ պակաս է մեր կեանքի մէջը։ Մենք կատարեալ չենք, վեցն անկատար նշան է, եօթն կատարեալ։ Որչափ որ կարաս կայ, անչափով լեցուցին ջուրը, վեց հատ կար, վեց հատ լեցուցին։ Ըսաւ Յիսուսը, որ ջուր լեցուցէք կարասներուն մէջը։ Այսինքն, եթէ մէկ հատ կար կարաս, ատ մէկ հատ պէտք է լեցուէր ջուր, չէ՞։ Որչափ կար, վեց հատ, այսինքն, ոչ թէ միայն մէկ երկուն, սպասա ամէն լեցուցին, ամէն եկան, ամէն մէկէն մինչեւ վեց։ Ջուրը կը նշանակէ Աստուծոյ խօսքը։ Որչափ որ Աստուծոյ խօսքով լեցուիս, ան է որ պիտի դառնայ գինի։ Աս է քարոզի նիւթը, որ մէջդ գինի, այսինքն գինին, որ Սուրբ Հոգին գործն է, հա, ուրախութիւն է, բայց Սուրբ Հոգին գործն է քու մէջդ։ Վեց կարաս կայ, եթէ միայն կեանքիդ մէջը, այսինքն կեանքիդ մէջ կայ, տեսակ-տեսակ անկիւններ կան կեանքիդ մէջը։ Եթէ միայն մէկ անկիւնը կայ Աստուծոյ խօսքը, միւս ամէն տեղերը չոր են։ Այսինքն Աստուծոյ խօսքով լեցուր քու կեանքդ ամէն տեղերը, վեց հատը լման լեցուր։ Եթէ ըլլար եօթ հատ, ութ հատ, ամէն հատ պէտք է լեցուէին, չէ՞։ Միայն վեց կայ, միայն վեց լեցուեցաւ։ Ինչ որ Տէրը ըսաւ ինծի, աս է խօսքը, որ Սուրբ Հոգին պիտի գործէ քու մէջդ, որչափ որ Աստուծոյ խօսքը կայ։ Որչափ Աստուծոյ խօսքով կը լեցուիս, անչափով Սուրբ Հոգին ունի իրաւունքը, իշխանութիւնը, որ կեանքդ Փոխէ։ Եթէ աս կուժերը պարապ են, ինչպէս Տէրը պիտի գինի վերածէ, ինչպէս պէտքը պիտի հայթայթէ, ինչպէս ուրախութիւն, ինչպէս պիտի ըլլայ քու մէջդ նոր գինի, ուրախութիւն, Տէրոջը գործը մէջդ։ Յստակ է։ Եթէ ջուրով կամ Աստուծոյ խօսքով չի լեցուիս, Սուրբ Հոգին ի՞նչը պիտի վերածէ գինիի, ի՞նչն է որ Տէրը պիտի փոխէ քու մէջդ։ Որովհետեւ շատ անգամ ինչ որ կը տեսնենք, այսինքն կը հանդիպինք մարդոց կամ հաւատացեալներու, Աստուծոյ խօսքը բաւարար չի գայ իրենց կեանքի մէջը, միայն կ'ըսեն, ասանկ զգացական, զգացական բաները, չէ՞։ Դպումները, դպումները, օ, այսօր, բայց կեանքը չի փոխուիր անձին։ Հա, կը զգայ Տէրոջ ներկայութիւն, քանի որ զաւակ ես եւ Տէրը բարի է, կը զգաս որ ինքը հոս է, ներկայ է, կը զգաս ներկայութիւնը, բայց կեանքը չի փոխուիր։ Ինչո՞ւ համար։ Ճիշդ ասոր համար, որ կեանքիդ մէջ Աստուծոյ խօսքը չկայ բաւարար ձեւով, որպէսզի Տէրը այդ ջուրը գինի վերածէ։ Յստակ է։ Ալէլուիա։ Անոնք լեցուցին մինչեւ բերանը։ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Հիմա հանեցէք ու սեղանապետին տարէք»։ Անոնք ալ տարին։ Սեղանապետը երբ գինի դարձած ջուրին համը առաւ, ինք չէր գիտեր ուրկէ ըլլալը, բայց սպասաւորները, որոնք ջուրը լեցուցեր էին, գիտէին։ Ըսաւ փեսային, սեղանապետը. «Ամէն մարդ աղէկ գինին առաջ կը մատուցանէ ու երբ խմած ըլլան, այն ատեն ստորագոյնը։ Բայց դուն աղէկ գինին մինչեւ հիմա պահած ես»։ Յիսուս հրաշքներուն սկիզբը այս ըրաւ Գալիլեայի Կանա քաղաքին մէջ եւ իր փառքը յայտնեց, ու իր աշակերտները հաւատացին իրեն։ Ալէլուիա։ Յիսուս աս, երբ որ աս հրաշքը ըրաւ Յիսուսը, գաղտուկ ըրաւ, այսինքն մէկը չէր գիտեր, միայն մայր աշակերտները եւ սպասաւորները գիտէին, չէ՞։ Յիսուսը սկսաւ իր ծառայութիւնը գաղտուկ, որ հրաշք ըրաւ եւ իր փառքը յայտնեց աշակերտներուն։ Եւ երեւցաւ Տէրոջը փառքը, նոյնպէս ալ իմ եւ քու կեանքիդ մէջը։ Երբ որ ձգես Տէրը աշխատի կեանքիդ մէջը, խօսքով լեցուիս, եւ այդ խօսքը գինի վերածուի, Յիսուսը կը յայտնուի։ Յիսուսին փառքը կ'երեւնայ։ Ամէն։ Ոչ ասանկ պարզ, ես հաւատացեալ եմ, օքէյ, եկայ, գացի, աղուոր է պաշտամունքը, ուշացաւ քիչիկ, բայց it's okay, աղուոր էր, բայց։ Կամ, օ, այսօր կանուխ վերցաւ։ Ինչո՞ւ համար, բայց անկ հոգեւոր բան մը, ասանկ չարիր, ասանկ մէջ տնկ քեզի բան մըն է։ So, աչքը տեսա միայն դուրսը կ'ըլլայ, ասի եկեր է, օ, աս չեկաւ, ինչ չեկաւ, անի եկաւ, այո, աղուոր տեսայ քեզի անցա կիրակի։ Անկ մեր աչքը միայն դուրսէն է։ Բայց երբ որ իրապէս Տէրոջ խօսքով կը լեցուիս, ու գանք պաշտամունքի, մեր աչքը Յիսուսին վրայ կ'ըլլայ, որ տեսնենք իրեն, քանի որ ինչու մենք խօսքով լեցուն ենք, եւ այդ խօսքը մեր մէջը գինի եղեր է։ Յստակ է։ Հիմա կը խօսինք շատ Աստուծոյ խօսքին, որ կարդաս, լսես, գիտնաս, բայց նորէն նոյն բանին կու գանք, որ ես ժամանակ չունիմ, միտքս խանգարուած է, կարդամ բան մը չեմ հասկնար, ես հիմա, ի՞նչ է արգելքները, որ չի ձգեր, որ դուն լեցուիս Աստուծոյ խօսքով։ Ի՞նչ է արգելքները։ Դուն գիտես, ես չեմ գիտեր։ Պէտք է ձեւով մը դուն դէմ դնես։ No, ես պէտք է լեցուիմ Աստուծոյ խօսքով, ջուրով։ Եթէ կայ արգելք, եթէ գիտես արգելքը, պէտք է դէմ դնես, հանես այդ արգելքը։ Հետը, like, deal with it, no? Եթէ չես գիտեր, Տէրը քեզի կը յայտնէ, որ հետս նստիր։ Խօսքս քու մէջդ գինի Սուրբ Հոգին գործն է։ Ինչ որ քիչ առաջ կ'ըսէի, որ եթէ անձրեւ կայ, անձրեւը դուրսէն է օրհնութիւնը, չէ՞։ Գետերը ներսէն, հիմա ինչ որ կ'աղօթենք, որ Տէրը յայտնեց, որ գետերը, գետեր ծարաւ անցաներ կարօտ, ատ երգը։ Գետերդ, ով Տէր, կ'ուզեմ բխի, այսինքն Սուրբ Հոգին որ գայ քու մէջդ, հիմա ուրիշ տեղեր ալ պիտի կարդանք։ Սուրբ Հոգին գայ քու մէջդ, սանկ որ, ով Տէր, մէջդ բան մը է Տէրը Սուրբ Հոգին, յետոյ կը վայելես օրհնութիւնները։ Եթէ դաշտի մը վրայ անձրեւ կայ, բայց բան մը չէ ցանուած, ի՞նչ կ'ելլէ տեղը։ Եթէ բան մը չէ ցանուած, կամ պարապ խոտ, որ անօգուտ է, եւ աւելի շտակը փուշ, տատասկ փուշ, չէ՞։ Նոյնպէս ալ մեր կեանքին վրայ։ Եթէ Տէրը պիտի գայ, կու գայ, կ'օրհնէ, կը տեսնես Տէրոջ գործը սրահի մէջը կամ մարդոց կեանքի մէջ, դուն կը նայիս, որ ես ալ հոն եմ, ես ալ նոյն տեղն եմ, ինչո՞ւ ես չեմ օրհնուիր։ Կ'ըսէ Աստուծոյ, ով Տէր, ինչո՞ւ համար, եւ կ'ըսէ Աստուծոյ դէմ խօսիլ։ Աստուծոյ ըսել, որ իրեն դէմ խօսիլ։ Կամ ալ կեանքիդ մէջը որ կը վայելեմ, տես, ես գիտեմ, որ բան մը կայ, Տէրը եկաւ, հանգչեցաւ, բայց կեանքը չի փոխուիր, որ չորութիւն մէջ, մէջ չորութիւն կայ։ Անոր համար պէտք է շատ զգոյշ ըլլաս քու ներսի կեանքովդ, քան թէ դուրսի կեանքովդ։ Շատ զգոյշ եղիր կամ կեդրոնացիր, որ Տէրը ինչ կ'ընէ քու մէջդ, քան թէ քու դուրսի կեանքդ։ Որով ատ ներսի կեանքդ է, մէջ, ան է, որ քեզի կը պահէ ամէն հանգրուանի եւ ամէն պայքարի դէմ։ Ինչ որ կայ պայքար, ինչ որ կայ կեանքի մէջը դժուարութիւն, ատ մէջինն է, որ քեզի կը պահէ։ Ամէն։ Մէջի գործն է, որ քեզի կը պահէ։ Հարցուր Դաւիթին, հարցուր Սաւուղին։ Դաւիթը Տէրը մէջէն կ'աշխատէր, անոր համար ուր որ կ'երթար, Տէրը իրեն կը յաջողցնէր, կը փախէր, ապահով կ'ըլլար, Տէրոջ կամք կ'ընէր, սիրով կը քալէր։ Կ'աւր դուրս ինչ է, բայց ներսն է, որ Դաւիթ մը կը փոխուի։ Բայց Սաւուղը ընդհակառակը, ներսէն չունի Սուրբ Հոգին գործը, չէ՞, կ'ըսէ Հոգին ձգեց իրեն Սուրբ Հոգին։ Կը յիշէ՞ք աս նոյն պատմութիւնը։ Կ'ըսէ դուրսէն ինքը թագաւոր է, ամէն ինչ ունի ձեռքին տակը, ամէն, բայց չարչարուած է, տանջուած է չար հոգիէն, դեւերէն, եւ ուրախ չէ, եւ կը նախանձի, եւ կը բաղդատէ, եւ քահանայ կը մեռցնէ, կ'ըրան որ քահանայ մեռցուի։ Շատ, այսինքն, կեանքը դժուար է Սաւուղին, առանց Տէրոջը։ Բայց ինչ ինքը թագ ունի, ինքը տեղ ունի, բայց ներսէն կեանք չունի Տէրոջ հետ։ Դաւիթը հակառակն է, հա, Դաւիթը ներսէն։ Նոյն խօսք, որ հիմա կը խօսինք, նոյն նիւթը անցեալ խօսեցանք, որ ինչ, անօթդ մէջը իւղ դիր։ Մենք պատմական անօթներ ենք, որ պէտք է մէջը իւղ հաւաքենք, իւղ դնենք։ Այդ հինգ իմաստուն կիներուն պէս։ Դուրսէն լոյս ունի, հա, լոյս ունի ինքը, կրակ կայ, լոյսը կը լուսաւորեն լամպտերները, մէջ քիչիկ իւղ կայ, անի պիտի վերջանայ, բայց իրենք ունին անոր հետը զատեն ամանի մէջ պահուած իւղ իրենց։ Հալելույա։ Յիսուս առաջին հրաշքը որ ըրաւ, ըրաւ գինի, ըրաւ հարսանիքի մէջ գինին դարձուց ջուրը։ Յիսուս իր վերջին հրաշքը ըրաւ Յիսուսը վերջին հրաշքը ըրաւ, գերեզմանին առջեւը, Ղազարոսին հանեց, յարուցանեց։ Եւ անի public էր։ Ասէ գաղտնիք էր, իր փառքը, մի աշակերտը հանեց իր փառքը, սկիզբն էր ծառայութեան, բայց վերջին ծառայութեան, երբ որ խաչը երթայ, ամէն առջեւ Ղազարոս հանեց, ամէն մարդ տեսաւ փառքը, public ministry։ Կ'ըսեմ հրաշքներ, Մովսէս առաջին որ հրաշքը որ ըրաւ, Եգիպտոսի մէջ առաջին հրաշքը ի՞նչ էր Մովսէսին, որ ջուրը արիւնի վերածեց Նիլ գետը, չէ՞։ Կ'ըսէ որ Մովսէսը կ'ըսէ եկաւ օրէնքով, եւ անիկա դատաստան էր Մովսէսին ըրածը, որ ջուրը արիւնի վերածուի, վերածեց Տէրոջ շնորհքով։ Բայց Յիսուս եկաւ ինչպէս, շնորհքով եկաւ, ջուրը վերածեց գինի։ Մովսէսին ըրած ի՞նչ էր, դատաստան էր, judgment էր։ Բայց Յիսուսին ըրած հիմա ի՞նչ է հոստեղը, grace, փրկութիւն։ Եւ Տէրը մեր հետը ուրախութեամբ սկսաւ մեր հետը կեանքը։ Եւ ինչպէս որ ըսի քիչ առաջ, մի քիչ կարեւոր կէտն ասոնք, որ այն օրը, երրորդ օրը, հարսանիք էր, այսինքն եօթերորդ օրն էր, որ հանգիստի օր էր։ Չէ՞։ Հանգիստ պիտի ըլլայ, ինք եւ ան որ նստած է, չէ՞։ Հանգիստ, ուրախութեան օր էր։ Ճիշդ է։ Հարսանիք էր, ուրախութեան օր էր։ Բայց այդ հանգիստի օրի մէջ Ադամին ժամանակ, ինչպէս Ադամին ժամանակ եղաւ, բան մը կտրեց հանգիստը, մեղքը, չէ՞։ Հոս ա Յուսեփ, որ ուրախ ամէն ինչը, բան մը կտրեց հանգիստը, որ պէտք է աշխատէր ինքը։ Կնիչ ունին։ Է, տեսէք, սերներս, ո՞վ մը հասկցաւ մինչեւ հիմա։ Բան մը, ամէն ուրախ են, նստեր են, բան մը եկաւ, կնիչ ունին, կտրուեցաւ։ Եւ սկսաւ Տէրը պէտք է աշխատէր ինքը, գործ մը, հրաշք ընէր։ Եւ Նոր Կտակարանի մէջը Յիսուսը պէտք է աշխատէր, որ մեզի համար խաչ ելլէր, որ մեզի դարձի բերէր, որ մեզի փրկէր։ Ամէն։ Հալելույա։ Գիտես ինչ, ձգէ Յիսուսը գայ կեանքիդ լման կողմերը։ Յիսուս հարսանիքի մէջ, Յիսուս դիր հարսանիքի մէջ եւ ամէն պէտքերը կը հոգայ։ Յիսուսին վերջին հրաշքը որ ըրաւ, Ղազարոսին յարութիւնը, չորս օր մեռած էր, յարութիւնը տուաւ իրեն, յարուցանեց իրեն։ Յիսուսն հոն դիր։ Այսինքն, կեանքի ամէն ուրախութիւնը հարսանիքն է, չէ՞։ Հարսանիքն է։ Ամէն տխուր վիճակը ի՞նչ է մեր կեանքի մէջը։ Մահը։ Ճիշդ է։ Մահը եւ թաղում։ Սկիզբէն կեանքիդ մէջ մինչեւ կեանքիդ վերջը, այսինքն, պսակ, ուրախութիւն, չէ՞։ Մինչեւ կեանքիդ ամենէ ցած տեղը, որ թաղում է, մահ է, տխրութիւն է, Յիսուսին մէջը դիր։ Յիսուսին քու կեանքիդ ամէն տեղերը դիր։ Եւ տես, Յիսուս ամէն ինչ կը փոխէ։ Յիսուսի հարսանիքը, որ չկտրուի, օքէյ, ջուրը վերած գինի, որ շարունակուի ուրախութիւնը։ Եւ ըսել կ'ուզէ ուրիշ բանով աս համարները, որ Տէրը մեր հետը սկսաւ նոր ուխտը ուրախութեամբ։ Հալելույա։ Ամէն։ Նոր ուխտը սկսաւ, ասի առաջին հրաշքն է կ'ըսէ, որ նշան, հրաշք, մաս նշան, հրաշք, բայց ինքը նշան է, որ բան մը կայ, դէ մեսեջ կայ մեզ, անիկա ըսել է նշան, հրաշքը նշան է ինքը։ Հալելույա։ Մենք Յիսուսին պէտք ունենք դնելով մեր տունի մէջը, տունի մէջը, դպրոցի մէջը, գործի մէջը, ծառայութեան մէջը, յարաբերութեան մէջը, մեր պարապ ժամանակ կ'անցնենք, կ'ուրախանանք, մեր կը ծախսենք, ինչպէս կը հաւաքենք դրամ, ինչպէս կը քշենք օթօ, ինչպէս կը քնենք, ինչպէս կը մեծցենք զաւակներ, ճամբորդութիւնը, vacation-ը, աս ամէն տեղերը պէտք է Յիսուսը ներկայ ըլլայ։ Եթէ Յիսուս ներկայ չըլլայ, ամէն ինչը կը ձախողի եւ վար կ'իջնայ եւ պէտք կ'ըլլայ եւ պակաս բան մը կ'ըլլայ եւ մենք հոստէ, գիտես, երբ որ ըսինք գինի չի կայ, նորմալ, այսինքն, աշխարհային ձեւով, նորմալ ձեւով, 9-էն 12 ամիս պէտք է որ գինի շինուի, չէ՞։ Կամ 6-էն 12 ամիս, չէ՞։ Մինչեւ որ խաղողը քաղեն, չէ՞։ Ջուրը հանեն, ձգեն։ Ինչ որ նորմալ երկար ժամանակ կ'առնէ մեր հետը, Յիսուսը շատ արագ ըրաւ։ Ամէն։ Յիսուս շատ արագ ըրաւ։ Ջուրը գինի, միայն հնազանդիր, հնազանդեցան, լեցուցին ջուրերը, օքէյ, հիմա ըսաւ գնամ առ մէջէն, տար սեղանապետին։ Շատ արագ։ Երբ որ Տէրոջը կը հնազանդինք, ինչ որ եկաւ ժամանակ կ'առնէ, արագ կ'ըլլայ։ Ամէն։ Եւ ան որ լեցուց գիրներ սպասաւորներն են, սպասաւոր, այսինքն, եթէ կ'ուզես, հիմա ես իմ բացատրութիւնս ասիկա, սպասաւոր, ծառայողները, ձգէ ծառայողները թող խօսին կեանքիդ վրայ։ Լսէ ան որ կը ծառայէ Աստուծոյ խօսքը, դնէ մէջ Աստուծոյ խօսքը։ Լսէ Աստուծոյ խօսքին, թող դնեն ջուր մէջը, ջուր, թող լեցուի, ամէն կարասներ թող լեցուի։ Կեանքիդ ամէն անկիւն թող լեցուի ջուր Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Եւ կ'ըսէ աս համար, կ'ըսէ, բայց դուն աղէկ գինին մինչեւ հիմա պահած ես։ Համար 10-ի մէջը։ Ատ գինին որ մարդիկ շինեցին, վերջացաւ։ Չէ՞։ Ինչ որ աշխարհը կու տայ քեզի, կը վերջանայ։ Յստակ է։ Ամէն։ Ինչ որ կու տայ աշխարհը քեզի, ունի expire date եւ կը վերջանայ։ Բայց ինչ որ Տէրը կ'ընէ, Տէրոջը գործը կ'ընէ, Տէրոջը գործը, կ'ըսէ, մինչեւ հիմա ատ աղէկ գինին պահեցի, մինչեւ հիմա պահեր ես։ Անգլերէնով կ'ըսեն, you keep the last, ինչ է, the best for the last. You keep the best for the last. Ինչ որ լաւ է, մինչեւ վերջ դուն պահեր ես։ Տէրոջը գործը կը մնայ կեանքիդ մէջը։ Երբ որ կը խօսինք, որ գինին կը նշանակէ Սուրբ Հոգին գործը քու կեանքիդ մէջը, կ'ուզեմ կարդանք հիմա Եփեսացիս նամակին մէջ, նայենք ինչ են այդ բաները, որ չի ձգեր, որ քու մէջդ արգելք է Տէրոջը գործին։ Առաջին բաժինը աս քարոզին, որ Աստուծոյ խօսքով լեցուիր կեանքիդ ամէն անկիւնները, լեցուր, ըսէ, ով Տէր, պարապ, պարապ տեղ կեանքիս մէջ, որ կ'ուզեմ լեցուի, ով Տէր, իմ միտքս, իմ սիրտս, իմ աչքերս, իմ ականջներս, իմ զգայարանքներս կ'ուզեմ, ով Տէր, լեցուին քու խօսքովդ, լեցուին, ով Տէր, քու տեսիլքովդ։ Հալելույա։ Եւ ան է, որ Սուրբ Հոգին հոն անոր վրայ կ'աշխատի, սիրելի քոյրս, եղբայրս։ Ինչու համար շատ քիչ կը տեսնես, որ մարդիկ իրենց կեանքի մէջ Աստուծոյ գործ չեն տեսներ, քանի որ Աստուծոյ խօսքով չեն լեցուած։ Ոչ թէ Աստուծոյ խօսք գիտես մտքիդ մէջ, անիկա չէ մսրկոր։ Շատ անգամ, ես շատ կարդացեմ Սուրբ Գիրքը, փառք Տիրոջը, բայց կը զգամ չորութիւն կայ մէջ, ինչու պէտք է նստիմ, կարդամ, որ երբ որ կարդաս, ջուրով կը լեցուիս Աստուծոյ խօսքով։ Եփեսացիս 5:18 կ'ըսէ. «Մի գինովնաք գինիով, որուն մէջ անառակութիւն կայ, հապա հոգիով լեցուեցէք»։ Ամէն։ Չէ՞ որ ըսի գինին պէտք է մտնամ, այսինքն Տէրոջը գործը քու մէջդ։ Լաւ։ Հիմա ինչ որ կարդանք Եփեսացիս նամակէն, 4-րդ գլուխէն, կարեւոր համարներ են, պիտի կարդամ 4-րդ գլուխը, համար 30-էն, կարդամ 25-էն, 25-էն մինչեւ 32, կ'ըսէ. «Ուստի ստութիւնը մէկդի ձգելով», Եփեսացիս 4:25։ «Ուստի ստութիւնը մէկդի ձգելով, ճշմարտութիւնը խօսեցէք ամէն մէկդ իր ընկերին, վասն զի մենք իրարու անդամներ ենք։ Եթէ բարկանաք, մեղք մի գործէք, արեւը ձեր բարկութեանը վրայ մարը թող չմտնէ, ու սատանային տեղ մի տաք։ Ան որ գողութիւն կ'ընէր, ալ թող չգողնայ, այլ մանաւանդ աղէկ գործի մը պարապելով իր ձեռքերովը աշխատի, որպէս զի կարող ըլլայ տալ կարօտ եղողին։ Բնաւ ձեր բերնէն ապականեալ խօսք մը թող չելլէ, հապա ինչ որ աղէկ է, պէտք եղած շինութեանը համար, որպէս զի լսողներուն շնորհք տայ»։ Համար 30-ը կարեւոր համար է։ «Եւ Աստուծոյ Սուրբ Հոգին մի տրտմեցնէք»։ Որով դուք կնքուեցաք փրկութեան օրուանը համար։ Ո՞վ է պատասխանատուն, որ Սուրբ Հոգին չի տրտմեցնէ։ Ոչ թէ պատուելին, ոչ թէ ծառայողը, ոչ թէ քարոզիչը, ոչ թէ դրացիդ, ոչ ալ քու պզտիկդ, որ անհանդարտ է։ Եթէ կրնաս երթալ website-ը բանալ, կամ it's okay, it's okay։ Ամէն դառնութիւն եւ բարկութիւն ու սրտմտութիւն եւ աղաղակ ու հայհոյութիւն վերցուի ձեզմէ իրենց չարութիւններով մէկտեղ։ Եւ իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի։ Եթէ կարդաս համարները, կ'ըսէ որ տեղ մի տաք սատանային, մենք ենք պատասխանատուն։ Մի տրտմեցէք Սուրբ Հոգին, մենք ենք պատասխանատուն։ Մի գինովնաք գինիով, լեցուեցէք հոգիով։ Կայ հրաման, որ մենք պէտք է, մենք ենք պատասխանատուները։ Մենք փոխուելու ենք։ Մենք պիտի չարտօնենք ինչ որ գայ եւ տրտմեցնէ Սուրբ Հոգին մեր մէջը։ Ինչպէս որ ըսի որ ջուրն է որ, ջուր, երբ որ Աստուծոյ խօսքը կը խմես, կը կարդաս, կը լեցուիս եւ հետը կը յարաբերիս Աստուծոյ խօսքին, Տէրը կու գայ ատիկի մէջ կը փոխէ, ատի մէջ կ'ըլլայ իր Սուրբ Հոգին գործը, գինի կը վերածուի եւ կ'ուրախանաս եւ կ'ըսես որ Տէրը մէջդ հանգչած է, Տէրը հանգիստ է մէջդ։ Ամէն։ Այսինքն, Սուրբ Հոգին մէջդ չէ տրտմած։ Եւ ի՞նչն է որ Սուրբ Հոգին կը տրտմեցնէ մեր մէջը։ Ստութիւն, սուտ խօսիլ, բարկութիւն, գողութիւն, ապականեալ խօսք, այսինքն անարգելի խօսք, դառնութիւն, որ մէջդ բան մը կայ մէկուն հանդէպը, վէրք մը, եւ այդ վէրքը մնացած է, եւ եղած է այդ վէրքը թարախի պէս, անք դառն եղեր է, մէջդ բան մը կայ, որ եթէ մէկուն հանդէպ ունիս դառնութիւն, կամ Աստուծոյ հանդէպ, կամ ընտանիքի անդամներու հանդէպ, մէկու մը հանդէպ ընտանիքիդ մէջը մէկը կայ, կամ Աստուծոյ, կամ ալ միջավայրին, կամ ալ եկեղեցիներուն, կամ չեմ գիտեր ինչ է, որ մէջ կայ դառնութիւն, բան մը, որ ասանկ մէջը սիրտ վրայ ասանկ մտած է, վէրք եղեր է, սիրտ վիրաւորուեր է։ Բարկութիւն եւ սիրտիդ նեղութիւնը, աղաղակ, հայհոյութիւն, աս ամէնը կը տրտմեցնէ Սուրբ Հոգին։ Սուրբ Հոգին ուրախ չէ քու մէջդ, հանգիստ չէ։ Անոր համար, հիմա ինչ որ մենք կը խօսինք այսօր, եւ գալ անգամ եթէ Տէրը տայ մեզի առիթը, խօսինք իւղը քու վրադ, գինին մէջդ, Սուրբ Հոգին գործը քու մէջդ, բայց անկէ յետոյ Տէրը կու գայ եւ կը թափէ իր իւղը վրադ, կ'օծէ քեզի, օծութիւնը։ Անոր համար կարեւոր է քու մէջդ Տէրոջը գործը պահես, ամէն։ Ինչ որ դառնութիւն կայ, ինչ որ կայ, բան մը որ գիտես որ կեանքիդ մէջ յայտնի բան մը որ քեզի ասանկ չի ձգեր որ դուն Տէրը ուրախ չէ, Տէրը հանգիստ չէ։ Բան որ Սուրբ Հոգին մէջդ հանգիստ չէ։ Եւ եթէ ներկայ չես կար ներկայութիւնը անցան կեանքիդ մէջը հոն դժուար է։ Դժուար է որ դուն ապրիս առանց Տէրոջ ներկայութեան, կարծես թէ որ դուն որբ ես, անի որբութիւն է։ Շատեր կան, մենք անցած ենք շատերնիս, որ կ'անցնինք հանգրուանը, որ չկայ Տէրոջ ներկայութիւնը, կ'ըսենք որ Տէրը մեզմէ հեռու է, Տէրը մեր հետը չէ, մենք ձգուած ենք, լքուած ենք, եւ անի ամենագէշ զգացումն է հաւատացեալին։ Անոր համար ամէն ինչ ըրէ որ, ով Տէր, մէջս հանգիստ եղիր։ Պիտի ըսեմ աս խօսք քեզի։ Ինչպէս որ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ, չէ՞։ Նոյնպէս ալ ասի պիտի ըսեմ, որ եթէ մէջը տրտմած է Սուրբ Հոգին, աս ամէնով, ամէն ինչ է, հաշտուիր Սուրբ Հոգին հետ։ Հետը խօսիր։ Կ'ըլլա՞յ։ Ես անանկ կ'ընեմ։ Ատենը կը զգամ, որ ներկայութիւն չկայ, իր հետ կը սկսիմ հետը խօսիլ։ Եւ երբ որ սկսիմ հետը խօսիլ, կը զգամ ներկայութիւն եւ կը սկսի ամէն ինչ բացուիլ։ Հետը հաշտուիր։ Գնալ բան մը կայ, ինքը ուրախ չէ, իր ներկայութիւն քեզի պահած է, քանի որ բան մը կայ, որ պէտք է փոխուի։ Ի՞նչն է որ Սուրբ Հոգին կ'ուրախացնէ։ Երբ որ դուն կ'ուզես ապրիլ սուրբ կեանք, կ'ուզես Յիսուսին նմանիլ, կ'ուզես Յիսուսին մօտ ըլլալ, կ'ուզես Յիսուսին հաճեցնել, հոն է որ Սուրբ Հոգին կ'աշխատի կեանքիդ մէջը։ Ինչն է որ իրեն կ'ուրախացնէ Սուրբ Հոգին է, որ Յիսուսի մասին վկայես, Սուրբ Հոգին կ'ուրախանայ քու մէջդ, քանի որ աս իր փափաքն է, որ Քրիստոսին փառաւորէ, Յիսուսին փառաւորէ։ Ո՞վ ձեզմէ զգացած է, որ երբ որ վկայած է, ինքը ուրախացած է, երբ որ մէկու մը Յիսուսի մասին խօսած է, ո՞վ, ինչո՞ւ, անկա դուն չէ որ դուն, օ, ես գացի քարոզ, անիկա հոգին է մէջդ, որ ինքն է, որ ան կը ցնծայ, ասանկ, հալելույա, ես, Յիսուսը փառաւորուեցաւ։ Քանի որ Սուրբ Հոգին ղրկուած է, որ Քրիստոսը փառաւորէ։ Ամեն։ Քրիստոսը փառաւորէ Քրիստոս, Սուրբ Հոգին։ Ի՞նչն է Սուրբ Հոգին կ'ուրախացնէ։ Աս բաները, որ յետոյ կ'ըսէ, հինգերորդ գլուխի մէջ Եփեսացիս կ'ըսէ, որ վերջը, երբ որ կ'ըսէ հոգիով լեցուցէք, յետոյ կ'ըսէ համար 19, սաղմոսներով ու օրհնութիւններով ու հոգեւոր երգերով ձեր մէջ խօսակցելով երգեցէք ու սաղմոս ըսէք Տէրոջ ձեր սրտերու մէջը։ Ամէն ատեն, ամէն բանի համար գոհութիւն տուէք Աստուծոյ ու Հօրը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս անունովը։ Աս է որ Սուրբ Հոգին կը ձգէ, որ ինքը տիրէ քու վրադ, լեցուիս եւ չկայ արգելք։ Ամեն։ Շատ անգամ մենք կարծենք, որ շատ հեռու է հաշտուիլը, ով ինչո՞ւ պիտի զգամ, կը յիշէք այդ անառակ որդին, ինչպէս ես հիմա պիտի երթամ հօրս, ինչ պիտի ըսեմ իրեն, շատ երկար է ճամբան, հեռու է ճամբան, ինչ, իր միտքը կը պատրաստէ, որ ինքը speech ունի, պիտի ըսէ, ասի պիտի ըսեմ, անենք, չգիտեր հօրս իրեն հանդէպը։ Ինչպէս պիտի դառնամ, մէկ քայլ առաւ, բայց հօր, հայրեն հանդիպեցաւ շատ աղուոր ձեւով։ Ամեն։ Նոյնպէս ասանկ, կ'ըսէ, որ ինչպէս հիմա պիտի զգամ Սուրբ Հոգին ներկայ, ինչպէս պիտի հետը պիտի հաշտուիմ, ինչպէս հիմա պիտի զգամ իր գործը, վայելեմ կեանքիս մէջ իր գործը, ինչպէս անկ պիտի լսեմ, պզտիկ քայլ առ։ Պզտիկ քայլ առ, ինք քեզի պիտի հանդիպի։ Ամեն։ Ինք գետի պէս է, ու կայ առակ մը, ու կայ առակ մը կը հանդիպի, կ'ելլէ քեզի։ Մանաւանդ որ շնորհքին վրայ դուն պիտի կեդրոնանաս, Տէրոջ շնորհքին վրայ, Յիսուսի արիւնին վրայ։ Եթէ բան մը կայ, պէտք է խոստովանիս, առակ մը խոստովանիր, նետէ քեզմէ այդ բանը, որ շնորհք քեզի հանդիպի։ Առակ մը։ Ով Տէր, ով Տէր, կը ներես ինծի, ով Տէր, ես դատեցի աս անձին, ով Տէր, ներէ ինծի, ով Տէր, ես ասի պիտի չըրի, ով Տէր, պարզ, ներէ, ով Տէր, խոստովանիր, որ հաշտուիս Տէր Սուրբ Հոգիին հետ։ Ամեն։ Հետը ըսես՝ Սուրբ Հոգի, եկուր, ով Տէր։ Կէս ատեն ես ինչ կ'ըսեմ, կ'ըսեմ, Սուրբ Հոգի, այսօր ինչ, կ'ըսեմ, որ այսօր, ով Տէր, ինչ կ'ուզես, Սուրբ Հոգի, երգեմ Յիսուսին։ Հիմա, Սուրբ Հոգի, հիմա Յիսուսը ո՞ր մէկ երգը կ'ուզէ ինծմէ լսել, ո՞ր փառաբանութիւնը։ Մէջս, տիկ, ասանկ, կ'իյնայ երգ մը, կը սկսիմ երգելու։ Քանի որ Սուրբ Հոգին գիտէ Յիսուսին սիրտը ինչ է։ Ամեն։ Գիտէ, ինչպէս աս Եսթերի մէջ, երբ որ կարդաս Եսթերը, Եսթեր թագաւորը կը հարցնէ այդ առաջնորդին, որ ինքն է պատասխանատուն, որ ինքը կը պատրաստէ թագուհիները, որ գան կենան թագաւորին առջեւը։ Ի՞նչ կը սիրէ թագաւորը, անիկա Սուրբ Հոգին նշան կը ներկայացնէ, անձը, որ կը պատրաստէ թագուհիները, Սուրբ Հոգին նշան, եւ ինքը եօթը հոգին, Սուրբ Հոգին կը ներկայացնէ, օր մը կը խօսինք ասոր մասին։ Սուրբ Հոգին գիտէ Յիսուսը ինչ կը սիրէ, հիմա ինչ պէտք է ընես իրեն համար։ Ամեն։ Եկ պզտիկ աղօթք մը աղօթենք եւ ալելույա։ Եթէ կ'ուզես խոնարհեցուց գլուխդ հետս, ալելույա։ Ալելույա։ Ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ, Յիսուս, քեզի սիրել։ Ըսէ, Սուրբ Հոգի, կ'ուզեմ Յիսուսին սիրել։ Ըսէ, Սուրբ Հոգի, կ'ուզեմ Յիսուսին խօսքը ճանչնալ։ Ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, չեմ ուզեր մէջս տրտմիս։ Կ'ուզեմ, Սուրբ Հոգի, մէջս ուրախանաս, ցնծաս։ Ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, քու լեցուր ինծի, ով Տէր, քու ներկայութեամբդ։ Ես, ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, ես կ'ընդունիմ Յիսուսին արիւնը իմ վրաս։ Կ'ընդունիմ, ով Սուրբ Հոգի, ես Յիսուսին խաչին գործը իմ կեանքիս մէջ։ Գիտես, առանց Յիսուսին շնորհքին Սուրբ Հոգին չ'աշխատիր կեանքիդ մէջը։ Եթէ կը փորձես, որ դուն, կը փորձես կեանքիդ մէջը, որ դուն շատ լաւ ըլլալ, մեղք չընել, ինչ գիտնամ, գործերովդ, no, ան ալ մեղք է։ Սուրբ Հոգին միայն կը հաճի եւ կ'աշխատի իմ եւ քու կեանքիդ մէջը միայն Յիսուսին արիւնին համաձայն, Յիսուսին ըրած գործը խաչին վրայ Միայն ան է, որ շնորհքն է, որ Յիսուս Հոգին կ'աշխատի մեր կեանքի մէջը։ Ըսէ, ով Տէր, ես կ'ընդունիմ քու շնորհքդ իմ վրաս, Տէր Յիսուս։ Կ'ընդունիմ, ով Տէր, քու արիւնդ իմ վրաս, ով Տէր Յիսուս։ Հալելույա։ Եթէ կը զգաս, որ Սուրբ Հոգին մէջդ տրտմած է, ըլլայ սրտմտութիւն, ըլլայ դառնութիւն, ըլլայ բարկութիւն, որ կ'արտայայտուիս աշխարհին ձեւով, կամ կ'ըսէ, որ իրարու ներեցէք, կամ աններողամտութիւն, մէկու մը չես ներած, Սուրբ Հոգին կը տրտմի մէջդ, ուրախ չէ։ Ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ ներել, օգնէ ինծի, ով Սուրբ Հոգի, որ ներեմ, օգնէ ինծի, ով Սուրբ Հոգի, որ աս դառնութիւնը մէջէս ելլէ, ով Տէր, եւ սիրեմ մարդոց, անկեղծ ըլլամ իրենց հետ, ով Տէր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Այո, ով Տէր։ Այո, ով Տէր։ Ըսէ, ով Տէր, եթէ իրապէս կեանքիդ մէջ չունիս ժամանակ, որ Սուրբ Գիրք կարդաս, Աստուծոյ խօսքով լեցուիս, որ կը ներկայացնէ ջուրը, որ պէտք է լեցուի կարասներու մէջը, ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, օգնէ ինծի, որ լեցուիմ խօսքովդ։ Ըսէ, օգնէ ինծի, Տէր Յիսուս, որ կարդամ խօսքդ։ Հալելույա։ Եւ վերջապէս ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, ես կը հրաւիրեմ, ես կը դիմաւորեմ քու յատուկ գործդ իմ սրտիս մէջը։ Հալելույա։ Խնդրենք աս ամէնը Յիսուսի անունով։ Փառք ու պատիւ քեզի, ով Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Տէր օրհնէ ձեր բոլորին, յուսամ կը տեսնուինք գալ կիրակի։ Ամէն։ Հալելույա։